Bonsoir chère communauté, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, on va commencer le deuxième dossier. Donc après avoir traité les 5 premières questions du premier dossier, où j'ai déjà les points, d'abord on va passer au deuxième dossier. Politique conjoncturelle, échange extérieur et développement. Donc on va les politiques, les échanges extérieurs, après on va finir par les questions de développement. Donc, là, la sixième question, complète l'annexe numéro 6, page numéro 9. غير هنا الله يرضي عليكم عطينا في document de référence annexe numéro 6. Donc, on a غادي نفهم بأنه هاد l'annexe غادي نعمرهم les connaissances acquises ديالي أنا. Cochez la réponse juste. Donc, la réponse, ماشي les réponses. Donc, من هنا غادي نفهم بأن أي proposition عطاني هنايا elle est basée sur réponse وحده. Pour assurer le développement d'un pays, la croissance économique est une condition suffisante, non nécessaire, nécessaire et suffisante, nécessaire mais insuffisante. Donc, la croissance, la croissance est la base du développement. Mais cette croissance reste insuffisante. On va faire la comparaison خفيفة ظريفة باش نقدروا نفهموا علاش insuffisante. Elle est nécessaire, elle est indispensable. ولكن ça reste insuffisante. حيت إلا قارنا مثلا ما بين النرويج ولا الصين. لا الصين عندها ان بي بي اللي هو كبير بزاف من لو بي بي ديال النرويج. ولكن واش هذاك لو بي بي خلا لاشين تعتبر ان بي ديفلوبي؟ نو. واش هذاك لو بي بي ديال النرويج خلا النرويج تعتبر ان بي سو ديفلوبي؟ نو. دونك النرويج سي ان بي ديفلوبي بين اكثر الدول سعاده في العالم. ولاشين افيك ان بي بي لي استرونوميك qui dépasse même le PIB du continent africain, ça reste un pays émergent. C'est pour ça qu'un goulot une condition nécessaire, mais insuffisante. La croissance économique intensive est réalisée grâce à une augmentation des quantités des facteurs de production utilisés, une augmentation de la productivité des facteurs de production existants, une augmentation plus proportionnée du travail, etc. Non. Une augmentation du facteur capital et une baisse du facteur travail. Donc les deux dernières propositions بجوجهم غالطين. ولكن الأولى عطاتنا لا ديفينيسيون ديال اكستنسيف والثانية عطاتنا لا ديفينيسيون ديال انتنسيف. حيت ملي كنطلعوا لانتنسيتي اشنو كنحاولوا نديرو؟ كنحاولوا بحال مثلا عندنا اون ماشين كتخدم 6 سوايع في النهار في 24 ساعة وليو ديال 6 سوايع تولي كتخدم 12 ساعة. هذه هي اون كرواسونس انتنسيف. On cherche à travailler plus pour augmenter la productivité de la machine. Mais il y a une extensive بحال واحد la croissance اللي هي توسعية. Au lieu ما نخدم بune seule machine نخدم 2, 3, 4 machines. L'indice du développement humain, IDH, permet de classer les pays en fonction du taux de croissance économique, du revenu par habitant et de la longévité, non, du revenu par habitant, du niveau d'éducation et de l'espérance de vie à la naissance. Oui. وحاولوا واحد الحاجه الله يرضي عليكم الا كنت نقرا وتنختار في لي شوا من الاحسن ما ديروش كما كندير انا. من الاحسن حبس في لا ريبونس اللي صافي امنتي بها بانها هي الصحيحه. حيت الا قرينا ديك لا ريبونس دابا دو ريفوني دو تو دو بوفروتي et de l'espérance de vie à la naissance انا كتبان لي ديك الثانيه والثالثه كيتشابهوا بزاف بدي نيفو ديدوكاسيون مع تو دو بوفروتي. دونك هنا نقدر نتلف. Sachant que la pauvreté qui est l'indice l'IPH, l'indice de pauvreté humain. Donc pour éviter le cas ديال انني نتلف ما بين هاد لي تروك من الاحسن نحبس ديما في لا ريبونس اللي كنقول انا هذه غادي نثق فيها ولا هذه هي لا بون ريبونس. وديما واحد الحاجه الله يرضي عليكم ثقوا ديما في ديك الانتويسيون ديالكم الاولى. حيت جو سوي سور اي سيغتان كو نتوما كتعرفوا لا ريبونس في الاول ولكن par manque d'expérience
مونك دو كونفيونس ان سوا، كتقول لا راه واقيلا، الاخرى لا راه واقيلا، المهم كتبدا كتخلعي بوحدك. ما تخلعش، خديتي لا ريبونس عفط صافي. Parmi les indicateurs économiques du sous-développement, il y a l'auto élevé de la mortalité infantile, non, la croissance démographique élevée. Donc, on a le mot de croissance qui est la croissance économique. Normalement, quand on a la pression démographique, il y a la croissance démographique, non. Le seuil de pauvreté élevé, non. Le surendettement, normalement, le surendettement. Il y a un déficit كبير. Les industries de promotion des exportations visent à promouvoir l'industrie locale pour donc les industries de promotion des exportations. شنو هي la vision ديالهم ou الهدف ديالهم؟ Promouvoir l'industrie locale pour faire quoi? Remplacer la vente à l'étranger de produits primaires par des produits plus élaborés. Donc هنايا الهدف من هذوك البروموسيون دي اكسبورتاسيون او ليو ما نبيع مطيشه لفرنسا فون ميو نبيع مطيشه مثلا ديال الحك، حيت هذاك سي ان برودوي الابوري على لو برودوي بريمير. او ليو ما نبيع مثلا جو دي نامبورط كوا مثلا البلاستيك لفرنسا، من الاحسن نبيع مثلا دوك لي ساك دو بلاستيك، اولا نبيع مثلا دوك لي بواط دو بلاستيك. ديما ان برودوي بلوز الابوري تتكون فيه لا فالور اجوتي طالعه بزاف بارابور لان برودوي بريمير، حيت ان برودوي بريمير تيكون موان شير. Parmi les manifestations de la mondialisation, il y a la limitation des mouvements des capitaux, l'adoption des réformes institutionnelles et juridiques, le développement des investissements directs étrangers, le rendement, ou plutôt le renforcement des barrières douanières. Normalement, le développement des investissements directs étrangers. Et la manifestation de la mondialisation. Alors, l'annexe numéro 6, déjà fait. On va passer à la 7e question. Complétez l'annexe numéro 7, page numéro 9. Annexe numéro 7. Le document de référence. Donc, هنا عطينا la théorie explicative du sous-développement وعطينا l'auteur. يعني مرة كيعطيك السمية ديال l'auteur، مرة كيعطيك السمية ديال la théorie. هنا cercle vicieux de la pauvreté. C'est de monsieur Ragnar Nurks. Rostov, اشنو قال لنا؟ قال لنا thèse de retard. Théorie de l'échange inégal. ديال normalement Emmanuel. Samir Amin, rapport centre-périphérie. Et pour les facteurs internes et externes, on a théorie des facteurs de blocage à la croissance de M. François Pérou. Donc, je vais ديما نعقل على لا théorie ومولاها. نعقل على théorie ومولاها ما فيها بس. Donc, après avoir traité l'annexe numéro 7, la question numéro 7, page numéro 9, d'abord, on va passer à la 8e question, qui est bien sûr compléter l'annexe numéro 8, page numéro 10 et 11, sur la base du document 5. Donc, comme vous voyez, on a document 5 intitulé Maroc, grands équilibres macroéconomiques. Donc, on a bien le titre que on va aborder le sujet d'IEL, le carré magique, ou la politique économique ديال البلاد. Là, les objectifs. La première question petit a, عندنا lisez la donnée en gras souligné. أول حاجة غنلقاها في la colonne ديال 2021. La ligne ديال le solde du compte des transactions courantes en pourcentage du PIB. اشنو كنقصدو بديك en pourcentage du PIB؟ يعني لو كالكول ديال هادي شنو درنا؟ حسبنا لو solde des comptes des transactions courantes وقسمنا على لو PIB. عطانا موان 2.5. يعني اشنو؟ يعني اول حاجه عندنا ان ديفيسيت، سي بور سا عندنا ان موان، وعندنا il représente 2.5% من لا ريشيس ديال البلاد. يعني ان العجز ديالنا كيمثل لينا 2.5%.
Donc, au Maroc, en 2021, le déficit du compte des transactions courantes représente 2,5 de la richesse créée par les agents économiques résidents. C'est une méthode. بغيت مثلا نكتب ديك moins 2,5 غادي نقول ليه en 2021 le solde représente 2,5 de la richesse créée par les résidents. La deuxième question B, relever un facteur de reprise de l'économie marocaine en 2021 et un facteur qui risque de pénaliser l'économie marocaine en 2022. Alors, شباب الله يرضي عليكم. أول حاجة نبداو نحضروا مع les dates. Donc, هنا قلنا en 2021 selon Banque le Maghreb, l'activité économique a connu globalement une nette reprise. Favorisée par quoi? Par les avancées notables de la campagne de vaccination. C'est un facteur اللي شجع اننا نخرجوا من الكونفينمون واننا نرجعوا لاكتيفيتي ديالنا حيت ولينا كناخذوا الفاكسان ديالنا. دونك هذه حاجه كي فافوريزي هذاك لا ريبريز ايكونوميك. دونك نجي نكتبها. Et le maintien des relances budgétaires et monétaires, bien sûr, ou les stimulés budgétaires et monétaires. Deuxième facteur qui risque de pénaliser l'économie marocaine en 2022. اشنو جا قال لنا ملي سالينا ودرنا بوان مورا مونيتير درنا بوان اشنو قلنا toutefois les nouvelles vagues de la pandémie dans plusieurs pays partenaires et les restrictions que les autorités nationales ont été amenées à mettre en place renforcent les incertitudes qui entourent les perspectives pénalisant ainsi la croissance prévue au Maroc en 2022. يعني اشنو اللي كيخلي بينا مالغري كو حنا مافونسين في الفاكسيناسيون وكان فيقوا في ليكونومي ديالنا وباغيين نرجعوها كما كانت او لا حسن كاع هو هاد لو كا ديال لي نوفيل فاغ دو لا بانديمي فاش بداو تيبانو انواع اخرين ديال كورونا وبزاف ديال لي بيي كيطيحوا في اون ديتريس اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هادي نقدروا نعتبروها ان فاكتور كي ريسك دو بيناليزي ليكونومي ديالنا حنايا. D'abord, on va passer à la question C. Sauf que fait de la question C, on n'aura pas besoin le texte, on aura le tableau, je prends de l'espace pour mieux expliquer notre carré magique de Nicolas Caldor, bien sûr. On doit, de la légende, ils ont représenté la situation prévue en 2022. وعطاونا بهذا لو نوار خاصنا نديرو la situation ديال المغرب ديال 2021 اللي عندنا في لا كولون الرابعه. دونك اول حاجه غنبداو بها هي لا كرواسونس. الا لاحظتوا حنا حطينا واحد لو تيغي ان بتي تيغي بالاحمر حطينا علمنا البلاصه مثلا ديال 6.7 ابخي عاوتاني علمنا البلاصه ديال لو شوماج 12.3 ندوزو لانفلاسيون 1.4 و ابخي غندوزو لموان 2.5. الله يرضي عليكم حضروا معايا ما نمشيش نحطها في 2.5 خاصنا نحطها في موان 2.5. ابخي غادي نربط هاد لي بوين بهاد لو نوار اللي عندنا هنا كتبان لنا لا سيتوياسيون ديال 2021 وقدامنا لا سيتوياسيون ديال 2022. لا كيسيون لوجيك اللي غتجي من بعد هي كومباري ولا ابريسيي. يعني واش كاينه اون ايفولوسيون فافورابل ولا اون ايفولوسيون ديفافورابل. اي بيان سور لي اون ايفولوسيون ديفافورابل حيت لو كاري ماجيك صغار. لو كوادريلاتير ديالنا داز من 6 وهي موان 2 و 1.4 و 12.3 صغار. يعني ملي لا سيرفاس ديال لو كاري ماجيك ديالنا كيصغر هذه حاجه ما مزياناش بالنسبه لليكونومي عندنا. Donc apprécier sur la base du graphe l'évolution de la situation entre 2021 et 2022. Donc on a facilement anglais la surface du quadrilatère prévue en 2022 serait plus petite que celle de en 2021. On aurait donc une dégradation de la situation économique du pays entre 2021 et 2022. بلا ما ندخل في لي ديتاي ونقول لا لا croissance نقصات
ou le solde budgétaire, ou plutôt le solde des transactions courantes s'est aggravé, ou l'inflation a augmenté malgré que le chômage, plutôt le chômage rah تزاد. Donc, في هذا لو كا بلا ما ندخل في هاد لي ديتاي غادي نقول ليه غير هاد لا فراز بانه راه لو كاري ماجيك صغار، وهذه راه حاجه كتبين بانه une dégradation de la santé de l'économie. Passons à la question suivante. Déterminer l'équation de la droite d'ajustement linéaire selon la méthode des moindres carrés, méthode développée. Sachant que, on a les informations X ou le taux de croissance, Y c'est le taux de chômage. On a les informations nécessaires. Donc on va calculer A. ولكن بلاتي N شحال كتساوي؟ N الله يرضي عليكم راه ماشي العدد ديال الأعوام، عدد ديال لي زوبسيرفاسيون اللي عندنا. عندنا 2018 2019 2020 et 2021. واحد العام كنتحطوا لي تريمستر، ودوك لي تريمستر كانوا جامعين ما بين واحد جوج الاعوام. الناس سحيبهم بانهم خاصهم يديروا عامين، هي لا ان هنا كتساوي عدد لي زوبسيرفاسيون. دونك ان غادي نحطها قدامي باش ما ننساش، ندير ان ايتيكال 4. ابخي غادي نعوض، يعني لا فورمول انا راه حطيتها وغادي نعوض بكاع لي فالور اللي عندي. والله يرضي عليكم نحاول نحترم الاقواس بوغ ايفيتي اون ايرور، اون ايرور اللي غادي تخسرني ان بوين هكاك زعما فاسيلمون. دونك ا كتساوي موان 0,03. دابا اون فا كالكولي بي. دونك كالكولينا on a calculé plutôt A, donc on doit calculer d'abord B. الله يرضي عليكم كنعوض وما ننساش الاقواس ونفرق ما بين الموان ديال الفورمول والموان ديال A. ما نخلطهمش نقول لا راه غادي تولي عندي بلوس، لا نكتب كل حاجه كما خاصها تكتب ونحطها في الكالكول وندير كتساوي ونتهنى من هذا الصداع. Et je suis sûr que l'économiste ils sont les meilleurs du maths. ليكواسيون حتى دابا راه مازال ما جاوبتش على لا كيسيون، حيت يلاه كنجمع لي زيليمون. امتى غنجاوب؟ ملي غنكتب هاد ليكواسيون هاك غندير y est égal à moins 0,03x plus 10,84. هنا j'ai répondu. هنا نقطة دابا في جيبي. Après شنو قالنا؟ calculer le taux de chômage prévisionnel pour un taux de croissance économique de 2,9%. أنا عندي y هو le taux de chômage و x هو le taux de croissance. دونك غنعوض x بلا فالور اللي عطاونا، ولكن هنا غادي نعوض ب 2,9 ماشي ب 2,9%. علاش؟ حيت الا رجعنا لا باز ديال الكالكول ما خدمناش بالبورسونتاج، بحال حنا حيدنا البورسونتاج وخدمنا عادي. دونك حتى حنا دابا غنحيدو البورسونتاج ونحسبو باش في الاخر ندير البورسونتاج ونقولو بان y est égal à 10,75%. هاد لو كا الا قال لي انتربريتي ولا كالكولي اليزي اشنو غنقول ليه؟ غنقول ليه pour un taux de croissance de 2,9% on aurait peut-être un taux de chômage de 10,75%. Alors, merci pour votre attention. On a complété l'annexe numéro 8, page numéro 10 et 11. Ou d'abord, Inch'Allah, on va passer à la prochaine vidéo, Inch'Allah, pour compléter le dossier numéro 2. Merci pour votre attention. On se retrouve, Inch'Allah, dans la prochaine vidéo. Merci.